Jadi sonari pe tutu mangido gondang ma jo hami di apala di sada on. Amang parmusik nami. Amang, ade hami nang dison sian punguan ni Patna, boru, bere dohot ibebere. Na jot pe nangkin hatana angka pasupasu dohot angka na denggan nangkin. Baen ma jolo amang parmusik nami gondang mula-mula i. Mauliate ma tutu parmusik nami, baen hamu gondang mula-mula i, baen hamu ma jo amang parmusik nami gondang paduahon i. Mulai baen hamu ma gondang ulu apa, paduahon i. Jadi baen hamu ma jolo muse parmusik nami gondang liat-liat i asa liat tong hami na liat di parhorasan, liat nang di partondion, di pardagingon. Horas, gondang liat i ma. Asa liat parhorasan, liat partondion. Hita situan na torop. Jadi mauliate ma di hamuna parmusik nami. Nunga baen hamu liat-liat i, sai liat ma tutu angka di pardagingon dohot di partondion, angka di parhorasan. Jadi songon on, hami sian punguan ni Patna, boru, bere dohot ibebere na liat di sekitar Muara Waho, Kombeng dan sekitarna, sai tong ma ro di hami di punguan on angka di parhorasan dohot parsaulian. Jadi songon on, adong do diboan hami songon sante nami, songon silas ni roha di hamuna, di hami na laho mambangun joro ni Tuhan i. Otik pe nang godang, sai godang ma pinasuna. Nah, jadi baen damang ma jo parmusik nami. Hupasahat ma tu Jesus. I do, baen hamu gondang hupasahat ma tu Jesus, laos i mangido nasida olopolop. Olopolop. Sian situan na torop. Di hamu angka situan na torop, nunga dipangido na i ambaton i manortor halak i. Ba ro ma hita mangolopi. Olopi hamuna hami amang dohot hamuna inang, songon i pe nang naposo. I do. Ai gomparan ni menteri nasida, ro do hita. Asa diurus menteri annon hita. Ai menteri Buhara Saragi do nasida. Ai menteri do i, sahat tu nuaeng. Tu pasahat ma tu Jesus.